Sungur Tekin ve Ertuğrul'a gelince, onların kokuşmuş leşlerini değil, benim için ölüme koşmalarını tercih ederim. Nasıl olacak bu? Vakti gelince öğrenirsin. Hadi şimdi git. Emir Hazretleri, Hayırdır? başıboş bir at avluya küfe getirdi. Görmek isteyeceğinizi düşündüm. Anuya. Anuya. Seni talihli ergele. Demek Oğuz Kağan'ın mührünü sen aldın ha Sungur Tekin. İyi. Devletin mührü emin ellerde. Alın bunun leşini ormana götürün. Onun ölümü kuzgunların bayramı olsun. Toprağa yurt yapan mezardır. Bu toprakları yurt kılmak için ömrünü verdin. Yetmedi karını, 2 oğlunu, kızını cenklerde şehit verdin. Şimdi de sen şehit olup onlarla vuslata erdin. Bilesin ki bu toprakları yurt kılmak için son nefesime kadar durmayacağım. Senin arşın önünde andolsun ki Bizans topraklarında özlemini çektiğin yurdu kuracağım. Bilesin ki bu kutlu davada ölene kadar seninleyim beyim. Bu kutlu vazife için ömrümce senin gibi bir yiğiti bekledim. Allah